الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين، وبعد. قال: فإذا قلت ولا الضالين فقل آمين إن كنت وحدك أو خلف إمام، وتخفيها، ولا يقولها الإمام فيما جهر فيه، ويقولها فيما أسر فيه. وفي قوله إياها في الجهر اختلاف. يعني فإذا قلت ولا الضالين. Nano sano karaŋ bisimilahi ko bene no wuŋe yo urin jat ولا الضالين, o fawel to jat. Yani فقل mborek آمين. Wala kam em tewi yiŋoli, mu yebol won lawli ɲa baba tu. إن كنت وحدك, to ko jaw kebe on di ka sali. أو mba خلف إمام, woto alimamaruŋe aw mbelem ka bola. Bara aw derege ya amin, وتخفيها, mborek ya tenta am. Tayyib. Ɲemali ke rege met kom lako jarege te amin jambu te ben furima fiya. Di Abi Hurayra hadisi ret ko ma na rege rek amin ek manta ɲak furima fola faŋ faŋ. Aw jalo, u sombe njapa non dal Malika, ko bayi dalil. Bar wakilin ko regile mom Alquran e kuŋare. ادع ربك في نفسك تضرعا ودون الجهر. إذن آمين le du'a. Di kon ودون الجهر من القول. Emi tene jambu te ben furima fiya. Bene geti amin. Ye kila awri bene Malike di kapane kat kon du'a. Ke du'a ko mute ben furima mu du'a. مكروه عندهم, wa fanko koŋe. Mo kan wala ka jat. E manje furima tenu ŋarlo fo ponteɲi. Ka dine la jato fo maw jupo e. Télévision e karandi la. Di mobile. Ni jukun ko di ka sele bajame di ko regumma. Wadana e ka jupe ka wadani arajo ku jamme. Jawtan ma karandi oyo. Kon doru tu baytan jebe kan no bay daliliya. Bana po jukum kumora keno. Ala ko jabe ke duwa ko jame jawana karang. Bajut. Kusir fa ko jabe ke duwa ko jame jawana karang. Ba jel la jel to la jel to la. O manji tawana rege to. Ala se njanu bula mu jawuja. Ba dor tuwon ku jam wala kana mi ten dal ودون الجهر من القول. Jambu tebe furma fede lawe. Ye kandi kon Ala ko jake duwa ko. Ala ko jare gete amin. Madama yo duwaran. Jart mo tebe furma fiya. Man kan aw kebi, mbay wala ko betal ma mano. Dalil lele la ko yo ɲamano. Ko rege man ko ne, ولا يقولها الإمام. Bari almama rege mana ne amin. Wa rege ولا الضالين. Jart ma rege amin. Na wara ko kambalem ka wala. Man ende ko, ko rek amin. Kone katu ona ja duwai. Wonu manja wala komi. Baba awar malaw mambu ka kone amin. Kon ko gabara tu kuduwa. Na fujala mbedi suratu Yunusa. Ta Musa la kun ka danka keti Firawna, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة في الحياة الدنيا. Man akila danka ɲa, Haruna barege mana ne amin. Nana jak bana na bane ba dankara wala ban. Imtire ko bayane قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. Ala kun ka duwa kay man. Musa, bare ni mo ku gabara kula wa kolu dal, ni ya buko. Kon, dina met kamantan Harun arege mana ne amin, o po duwa nandiyo. Ye kandi ko ne ɲeme dal, almamaw, wonu joka wala ko mi, o ene mo duwa, kadi ko rege man ko ne amin. Amin ala ko malege ne mite warege ɲola ko hajal ya boli o. Kon mu ko gabara ko jina nandi ke duwa. Wana kala ndere ga wana ɲa amin. Aw barek mano mo famu molu solam. Mo kine. Ni ken, a keno ma karange duwa renge, mana ni ka karange ko le mo leta manjut. Le tumanji mo fona bi jaw hije. Mo kitaba mo ko safal ɲa si duwa ranga si bobu. Ku jinka keteb ku yeken. Ba ma jarab sira ke mo mana ni ka karanga. Mana yanta ma manjut. Ni ke mana won ke meno ba won ke titi mana. Ak la lere manje ni ke ka danka woro. Ni ke fuma ma won ko fom dal. Kajel. A lere manje mana de won ke wa karangem ak la fa manje to wano karangro. Le duwara. Ka bo mo jola mi te wano sola ni haja yake. Place ko e bukana ko jukumen mama do wana duwa to. Puto jab ka fana ket ka baka tuba jut. E fulle rukul yamani jande rukun Hajar Aswad. Wo le ka ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Wari baabu tono so ŋonno duwaa. Ɲaŋ ŋa reji duwaa ra ɲikila jojo karaŋ. Moo ye ke ɲikila. Problème. Ye ke le, mite kon la ko ka karaŋ Jamia Islamia. Ŋa nene mo musoo, bidaa fayiroo ka ba faŋ. Manje, ma problème ye. Kiiliyaa bano ba ye bo. Ko kuma be jik meti ko musoo de warto rek meti ko bidaa yiro. Bidaa yiro di ka ba faŋ faŋ bidaa ba je. Na ne la ko ne buka man ko ye kane man karandi ko ja. Si dara ŋa sendo Mamadu mona ka mena ba. Nani haa, baro manje, e ɲa ko so met ko mo kan ɲa kan mo mada kan mo no bida ba kan manje. Ne atto mo joŋ waki ma no mo joŋ. Basa feler ji bandi ji kanto mu enda natalet Kaaba. Apulo ma firkar lo jawe ji met ko mi no mo joŋ hije mo te jak. I karanto ja hije mo te jak. Te mo mada karanto wa fa fa ɲi kando. Ndo to bida. Ibilisa baji 15 kum na sola sala be baja kiliya. Pa bajo, leta bajo, banna mo ma jeme kana ma bajo. Bari yo fo kanti ma fi kom bidaa ŋo ne bajo, bano bari, be kanti fof dali yeti kom ano warno kan bidaa. Bidaa ka baja ko le, mbu karaŋunto, balle mati ko man kan, ko kaatu ande pona kan ko mi popi kan yo popi leto. Waaw. Ibilisa ŋo le ɲaata ke nuŋo nora meno ma pak da kela. Ni ke ŋo ne kana kela manjut, am na ŋo na manjene. Dortu yise yisen. Wa mala komi. Wan kore mi dal, en d'accord. Idan, yona la kala mana dal. Almama toja nteno ni ka karaŋ ke Fatiya. Kembolem ka bala kobo kajame, kobo karage amin. Wate kela kela banja Fatiha, wate regola mana dal amin. Jayyid. ويقولها فيما أسر فيه. Amma toja tan ni ka karaŋ ɲe tin tentam. To naŋ wala ne. Arek amin a fo wanu mi ولا الضالين. Bari regeti amin. Amin kebda jebe rek. Buka goro kore ja amin dal jibom di joro ka goro yek mante dada wen nor bano banna. Ka wen nor ko kila ko ko an ko fasere rom e jokuto watan ko safele. To enom kone son. Munu goro ɲa si jun bas mo si yonge meno. Jun ban safe da rek eta safela memi te yap. Ye yonge junu bay. Bari junu bay tane safel ne de ni la yada. Ha? Imtene كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Mana bagane de ni leba. Ibu ke man so siya kende goro jale kama be de. War mu yongo ko tundiaw. Bo wan wala ngondiaw. Ron ko sefen ko jakune baba loy man jembe kayo ngak mo bubu. Le man kayo. Ela wete mi te jembe kan man puto. Bari ela wati jana ko joto ko met kon kayo ngakan to pan kuteñi. فيما أسر فيه. وفي قوله إياها في الجهر اختلاف. Meti wa man na rek amin, te na tebe furma fola dal, buka ko na war na, buka ko na warta rek. Yo dal, yo ni rek lo mi dalil ki man ko na warta rek. Yo la ko yoy, buka di ko ne dal. Ka rek man ko na war na rek, ko ne Bilal na rek rek man لا تسبقني بآمين. Ok? Khilaf yen may lugawi ya jupo yonto. Ye kile. Ibn Arabi nane kareg mankone alma manawara nareg dalilelil esetut. Ko atu kone mama nani إذا أمن الإمام فأمنوا. إذا أمن الإمام فأمنوا. Yena mi dal alma marag ja amin jereg amin. Ibn Arabi nane la luga faŋ ye ceŋ tutotu. Nani problème أنجد فلان إذا بلغ نجد وليس إذا أصبح نجديا. إذا بلغ نجد تقول أنجد فلان. فمعنى ذلك إذا بلغ الإمام موضع التأمين فأمنوا، وليس إذا قال آمين. لأنه قال في حديث آخر: إذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا آمين. هنا إذا لم يقل إذا قال الإمام آمين. Ni juma ku ñoo soro meno. Mo kama ŋari hadise ko ñono tanka mo jawuj. Pano ne an wara abajo dalil. To ke dalle nak la yeke mi dieno yeke sinamut. Ñe siti seti si siga bara silo ŋor jat. Ano sane mang be ñe taji me ka jumi no furima fola. Ibn Arabi nane إذا أمن الإمام. Ni ni jala jabe furima feta rabe. Fu fi sen met ko alma marag jamana ne. Amin. Yenom alma marin jatan ko rega ma amin bi rega amin. Nar rega regut yenom dala rinto jat. Idan lañu leñu hadisi hadere alma marag wala dal nji rega amin. Ñe ñe fujo juk place kila jaja commentaire jama tabligh ni ke ko wala ko ba bolonge. Iti masala kila ñamono. Yo masala kila po salafe po ko itenum. Yo kam problème. Meti almamaw beri ngeti wala dalin areg ja amin, areg ja wala dalin. Est-ce que juwar jereg amin o baro mbare got? Di ko nare ja amin mo jakut. E ko buka ko ne kasela ko kanyo. Kaatu dalila al-imam nane, innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. Hani Albani nane, alma mareg ja wala dalin ja mbareg amin, yo ko bena palma mareg amin. Kaatu mama nane, innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi. Uyu jandore ngel almamaw, mburi, ori bena wara kala kane. Ko ñi wattu mo ndore go amin. Cheikh Sonko rahimahullah, la afka na gal mekta nane wala Albani na fam fam hadise fam fam. Tata bukana kulo ler so na rek ma bane na tata famutu de. Ay nun tem. Nan ja famutu ane na ma rek molati ko. Manje, ana we ja ko fima rek, man to juk met ko baja ware ko ma wartalo. Yo problème pop yeddi janibi talim. O juk. Neno nalolo. Wa alaikum salam. So. Eno kaatu. Mama nane, idha amana al-imam fa aminu. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Nen nyenye njirma moregom. Almamaw. Si malaika se mon dakila ba. Mando si malaika si nyeko nay. Mat si malaika balen kalma na rege ma amin fo no fo se rege ma amin. Kaatu bukutu anu sana sallallahu alaihi wasallam mi korewa de ko kambali nga de malaika mbaba enda ko maghfirat dhunubi wala. Nyawta almamaw. Albana rago jamana ndal jak mo rega amin ko bena palma ma rego. Woto mo almama lero. Almama wona ramo si malaika si. Eno tate baytu wasete to. Hadise yahtamilu hada wa dhaka. Kon ton wara manja tola ko mi dal. Alma marag ja wala dalin. Place amina jala jo. Jiri bori bo dal mama o. Almama mondaw. Amondo. Idha qala al imam wala dalin faqulu amin. Kon tate danu manja met kom jandu rek amin fokuma met ko met ni wala dalin. Mo rek amin yayo nyamono. Mati kare bora kati kom bi jibaj barajam na si malaika si rek mpo amin manjiri bora awdi si malaika sumu baj magfirat junubiya. Lebole mo almama rek aban o wayta de lekila yo nyamono. Kon madam bayta de lekila yo jambu jume bukanak mono dal molati. Ake bamu sawon kolom bab base. Nane baba tankola ke jume ka seleku. Banana kala rek amin am nano na ko selek banana o ka selek ku jakut. Wanu jalala ke kaatu aw baba ndere gal mama amin. Nya usu, est-ce que amin rukun min arkani salat? Yek mon to mon de jal mama ka selek di ko kanyo. Witu problème. E kim. Ene fiqh le to mon ngai di hadise ke, ngai jadi hadise ke abelo. Kaatu sharhet hadise foko jaw ka sharhum hadise ko nam poriyo. Sharhen men dale jabe kan mullawlu amala ko murad. Bari ni bakara nga hadise mi faham tom fiqh mom yo problème. Waaw. Yo problème. Hay, summa purto janak, taqra'u nu jokarang suratan, e soraken, min tiwalil mufassal. Ona ja tiwalil mufassal, pu jojuk met kon sora sikila sosu, tan mo menal sabajum endaye. Mufassal sabajum si ayas jub, endaye, arkama si ayas jub. Aje si wujo wujor, sa setemi sa sabake. Kadi konde sabaka stan si tong bulo mi suratu Shura. Kenjam. Tan may mon dal si aya sol so si bake rit. Manja manja aya bakel yo. Yala kan kapundi no baye be de payo. Indi ay jupo yanto. Manja na pujara be Bakara yi. Abe ka karani ken satr kamil. Ba satrayni. Ban ke safa kamil. Jando bajara ko mete aya. Yala ko mi dal. Enda quoi. Nye mufassal sikila sosu. Si aya sol so si bakirit. Kadi koni kabirin Shura si tongulo. Shura de ka kara wi ko rek ni fulum, wi ko ni fujum. Sora sikila sosu. So kon tiwal mufassal. Waaw, kadi koni jal jek bene neri ngula amma kadi koni Abasa. Jodi kon dal mutawassit mufassal. Be qisarul mufassal, qisarul mufassal. Bole muk ende Duha be tenta. Do tok met kon so fama suju pot dal sitemie, le jalla me ko ner, ere ko ton titoral so barsa sarno tu sitemie. Waaw. وإن كانت أطول من ذلك فحسن. I faŋo suuɲaata baake jaŋ. Muna wo karanjaŋo faŋo soosu ɲaama noo. من طوال المفصل, comme niŋ Shura ka juma ke kono. Niŋ a payito meŋ ka gamta na poto kaŋ balaŋ ka biya ba. Donc façon to ko kati to. Ha? Baba na la ke ka sele ko mo ŋar. Funa ko funa والشمس وضحاها. Ko ɓe jumet ko babaak faŋ, sako mboɗo لم يكن. Ko ɓe jumet babaak. Jana jala meŋ ŋare sos. Mam baji koyum. Kami ka sele balen kabiya, kan kama ŋa Alqur'ane. Di kan futma fiya fusun sum. To tike ma pampio, ba to jan ɲaŋati wuli. Ka pala kun kele mi ta tok jebe ja ko kati to, to mi ja ko faŋ. نعم. فحسن. بقدر التغليس. Naane, wonde be ka karaŋ kati to daal, mukara won mo daal, niŋ subaay, janda be bane, magas, magas ga sa mete ji me jak mo, meteri me jak mo ban. Wala kon daal, bari mera bi kun ka daal jak buk putu tu yek mante ŋa wa ang ende, wungel. Galas yala komi, enday irime, di bawo ŋa si simpo simpo. Yo ko ŋande japu ma joma an. Bare ay bale to ŋun lewlo jak. Mun ma met comme ande. Waaw. Yo he banto jarak, yo na jajak. بقدر التغليس. وتجهر, o banjanu pollen, بقراءتها, di ka karaŋ kolyo. فإذا تمت السورة, uri ŋe ɲate soray, كبرت. I ɲame, o yere ge mana uri ŋe ɲate soray. Pankanni manter, ka karaŋ kete sora burondiyo, charte man ka sele ko ŋolen ko jak. Ani, bari wan kola ko, wala ko, wanu ŋani ambe ka karaŋ ko, uri ŋe wajat. Kan ɲa man kane sora ne, jajak. Kan ti jate sora, man kan aya burondiyo, jajak. Kan jat, let aya burondiyo, bari nak aya baba ko mu tinguyo popo jajak, comme aya tudey, no no tinguyo, mu karaŋ, kapan, nu rogo, mu fabelyo, problème belero. Matni ken, aw ke bondi ka sele, no maji bondi ka sele keno. Ka ko rega mano, a wuli tuku fondinke, mo kani bake, lema lega. Fondinke no sumute sumut. Usura muso fe sof, fara fo tete. Do kane dit. Do jala di ka fallende. Mo kammi. To ko jaw ke bondi ka sali. Sali mo sumano, bar bajja kembalen kabiya. Wami di ko kala manji to. Madama wani ko kala manji to. Salu manji met ko mo baji kandi walen kabiya. Moy noon ka selek daal, ka jaka ko teddi ko juum. Naam. فإذا تمت السورة, uri ŋe jate sora, no di ka kana كبرت, no rek الله أكبر. الله أكبر bo medi sotu nak, sunna, leja تكبيرة الإحرام. Mo kana po joju ko Malikiya, takbira san ko joku man kono so daal, wajib, di ka seleya ko. Takbira seti صلاة الجنازة. Di takbira seti comme Iidayni. Fo sutu wajib. Yano sanu ka bom daal يجب السجود. To jani enda ko ka seleya kati Iidayni. يجب السجود. Ka seleya kati bi ŋa bo sujude lero. To jalo la mujo salam lafiya alek. Waaw. Bari nak, to ko janan o se ɲamano di Malikiya. Ko e juk, o ka bo ja ye ko ney. Ka sujudi ko ledi aw. O ka bo ja siga ba, war no sujudi. Waki makamo, sunna ya kane خفيفة، ليس سنة مركبة. Mati, eregeti الله أكبر. Nur rek Fatiha, nur rek tentam tu sawa. Kilo la mi rek meno. Ka tebe nak di kawal nak tuma kono. Nungo no tebe more, nungo no rek tente mera banja bayit naks. Yo maka maka sunna خفيفة. Sunna murakkaba igu tele no rela kami. Ni ne sora ni pula ɲa karaŋ kolyo. Ka karaŋ keto sora sunna. Man to ko ja kasele ka karaŋ kasele ka karaŋ Fatiha, ka karaŋ kole Fatiha la pop sunna. Kon ɲaw kaye bo a foni mutu munu ka bo. Ko gaba. Ka karaŋ nu ka ka bo. Mon war mu karaŋ nu ka ka bo. To jani ka karaŋ ka tente mera ka karaŋ kolyo tentam sunna, ka karaŋ kolyo sunna. U ka bo jat pankan, wa fo gaba nu ka bo. Mo ki mo te sunna no sujudi قبل السلام. Ama regete الله أكبر. Mano sa mo rege ndal sunna kebiye kon kebiye ndo egute de norut. Yo kim yo ye ko no ka bo jat. Kanto man kan wa fan jebe ka sujudi قبل السلام. إن هذا، yo kimi lewla to. انحطاط للركوع. Erega الله أكبر. Dan la ko be sike be ka roga ko. فتمكن nulit. Unyana يديك unyana ya من ركبتك di kujula kiya. Unyana ni no di kujula ku place feji santo. Dungo no len jandi kujula. Nuŋ wo noŋ neŋ di kujuula faŋ ko, nuŋ wo noŋ neŋ bole mu kujuula, jakumoo wuu jeŋ faŋ faŋ. Wo tuma no senne daal jaja. Mais bole mu ke biye tu, wo warna daal wujoon. Ñana mano sala ko bole ke be warna wujoon cap. Le be roog bo. Ndep be kate be mbopo. Warna bara kerra mambu joon. Naam. Rukbata. Wa tusawwi dhahraka. Ba yite bi enda, bole mu ke be nde ko a, du tilen bo bu ci, mustawiyan bu joon, jakun kamba rogo rogo man teben teben loog, warna bu leben, bu leben bo bu leb. Wala tarfa rasaka, jakumo teben fuke fiya. Wala tutati'u, jakumo po sik fo. Jakumo unde jaŋ sujudi jaŋ kan fo ma. Jakumo po sik fo ma. Ke fe farna furela, fonde quoi. Fo joon. Waaw. Wa tujafi bida'ayka an jambayka. Ubanjat, nuloyen, undawiya, uñanawiya sibele kasiya, di u fefawiya. Jakumo ŋa wo koten. Na fula ko mbe ke sujudi ke, ŋa wo koten di aw. Aw, unen jafuri ŋa fetten teberay. Naam. Wa tujafi bida'ayka an jambayka, wa ta'taqidu al-khudu'a bidhalika. Na no sana pune num furi ŋa fiya totu, mba afan, wala noro ja na u sofun kujule kiya. Nu ise noro met ko man wala noro ñama te miten wala noro. Yo kin ka wala nora ko kela koku. Mate mite warane kan. Yow ka ko rek man ko ne karate faŋ ma hajir sa jupo sosoro. Ka sa fora ko le ka wala nora koku da. Ka wala yo kela koku warne ka mate mite. Wartu ka mete an. Ojuk. Wa ta'taqidu bidhalika bi ruku'ika wa sujudika. Banjat na fo kammo mi, aw di ka roga kiya, di ka sujudi ko ko boromel tu, wi se noro ko met kombo wala noro er mate mite. Karu ka noro kulero, ba nu se noro met kombo wala noro er mate mite wala noro er. Wala tad'u fi ruku'ika. Aw di ma rogera wartu duwa to afaf. To nuwara ne. Yusuf. Sofun kujule kiya duwara ŋele to. Karma manara, amma fi ruku fa addimu fihi Rabb. Jiro go jat. To dal jiro kene mitey. Subhana rabbiyal azim ni jeberek to. Mano saman jeberek subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Yon wa dorek ta to muru kene mitey. Bari duwara ŋele to. Aw baro gwera. Wa qul, nurag in shi'ta sumi jat. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa laysa fi dhalika tawqitun. Aw tawqitu qawlin wala haddin fil lubsi. A rege subhana rabbiyal azim, nani sumi jat nurag yo. Ye nam furin fukila fofo, fo kajante kasala kiya. Fi qawli malikiya, bari wajum wala kom dal, forma fofo dal pankan sunna, wanto wala komi. O erege met kom erege furin fukila fofo lem wala ko sumi jat nu rek fo kefo, mba sumi janu ka fo bo. Bari kori ma ko rege to mi, ko da man dal sumi janu rek fukila fofo, sumi janu ka fo mo rek furin fukena. Bari wa far no rege to. O ka woja bandor, o jaw to ko meti kom. Kanja be ñaga ba ni malikiya, te si ya siga ba no sujudi. Amma Hanabila, hani fo ko nu ka bon wara no sujudi. Mati kon ko kujuk mati kom. Urutu amr. Mati. Ayen tere gala men fasabbih bismi rabbikal azim. Mamana la ij'aluha fi ruku'ikum. Fo ma fona fo janna no rega na puro gamana subhana rabbiyal azim. Ene gala men sabbih isma rabbikal a'la na ij'aluha fi sujudikum. Nan furin fukila ko ana fana fo sujudi ya. Di ka man kono do amr, idan fal amru lil wujub. Mo kan ko di kon dalo fa kana wajiban. Baro rega mena dal fa qul in shi'ta subhana rabbiyal azim. Yenum sumi janu rek fof, sumi janu ka mo rek man subbuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Fop rek fo ja pop to fop jaja kantwa. Ye kanani in shi'ta. Moy nom huna laysa takhyir fil qawli wa tark, walakin fi takhyir bayna al ad'iya. In shi'ta qulta hadha du'a wa in shi'ta qulta ghayrahu. Subbuhun quddus. Yeno mi dal, a sete ni seten, emek abana fo mana set. Subbuh yala ko maset, quddus fof maset. E mi te sete ni memek, maset mati bandore. Ye e mansa kimi si malekasu di Jibril, pro melo tu, onon de selmetat. Waaw, kullu dhalika fillahi subhanahu wa ta'ala. Naam. Bari niŋ a ne, وليس في ذلك توقيت. Ñoni butu munu jee be rek. Lefrim foto fan ma fo juye met comme manke jaat. Kaño kaño, 1000 ja kaño kaño. Ɗum norag ñekon. No ñega ba beñe fejir, 1000 to japo kajent. سبحان ربي العظيم. Mo kare po joto kake nombo. Awdi karo ga jani berek ñeko be ñega ba nay to ito. None bara rek to ñoni ñe feji, les forces. Ok? Waaw. Naam. ولا حد في اللبس. Kapiya ko la pop. Le bali ke boto mo ne minite ko masiga ba. Wanto wala ko na حتى تطمئن. Na sani jek ba no ma ni bebe anaju ko naju ka andi na rogo rogo jajak. Bale kane ma nay to log ma je ko jokti ma nu rogo e. Aw be but nu rogo. Waaw. Bara aja jek be na rogo e man to ju kamet ko na bebe to na rogo mi dal. To na mi dal ba rogo e. Mo ki na mo nay to wa tek la ñamo dal. ولا حد في اللبس. ثم purto jat, ترفع رأسك, mbote be fuka fiya وأنت قائل, aw derek man سمع الله لمن حمده. Emite janjam, amman saw, amman sanen jami kila ya salme kila. ثم purto jat تقول nu rek, اللهم ربنا ولك الحمد إن كنت وحدك. A ko na je mberege سمع الله لمن حمده, nu rek ربنا ولك الحمد, to ko jaw kebi. Mo ne ربنا ولك الحمد, ɗum woni اللهم ربنا ولك الحمد. Urtunu mo no rek fano fano rek dal, jajak. Bara manu bene be kuri makeno dal. Mo famman jupe mo baraja. Ha? ربنا emitey aman sa ololi. A tu kolim kok de sali. ولك الحمد andu kasafa tu kok de amat monu yabolin kasali a kololi. على قبولك عبادتنا أو صلاتنا. Ok? إن كنت وحدك, to ko jaw kebi. Awa no jojin so siga baras tumo rek sikila. ولا يقولها الإمام. Almam tarek mana ربنا ولك الحمد. ولا يقول المأموم سمع الله لمن حمده. An kurungu pop la سمع الله لمن حمده. Kon moy na mi ta tun lewlu tem. Ami puru de sindele na nakala na mara, ba mara bana. Kambale kawital mama baragara ba Allah akbar tongande ko ban ko lajere ko rek waf mo lati. Wono sandal mama rek ma noir no rek o kila. Fo ka rek jama سمع الله لمن حمده yana je mekate mo rek ربنا ولك الحمد. Alma pol rek ma ربنا ولك الحمد. Ñi akondi wala ka tebe na ko furima fala mo ko do emergency. Problème je be kan. Man kam furima fetal ma wala jamiri tan. Am na tebe pour ma buka kambalen ka kajam to kujam. Balle jamo. Almama. Wana rek ñaw jama jaat. Wana rete kan ni malike di ko ne fa ko mam bang aje me kan tel mama. Ana baje furim fate boy. E kun ka fala fala almama furima fala fof pour tan. Ana je mana ربنا ولك الحمد. Ye ngonte kan. Kat woyi se mo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Di boro wala boro mel botu. Waya sono siga ba façon siga ba sikano mo. Na jalo hije kana ku jupo e mo. Dina sumutumi Abubakar ringen. Poto ja warno ba tu kana furima fala ku jame man kulo go di ku ito. Bayta be mara bana ma tebe. Mo kim am belem ko ital mamaw, belem ko سمع الله لمن حمده, wala sa no arego nda na rego kila. Almamaw awa tar ربنا ولك الحمد, bana wara سمع الله لمن حمده. Kurima ka kan to ko kuna mele buka. ولا يقول الإمام سمع الله لمن حمده، ويقول اللهم ربنا ولك الحمد. Almamu ma rege سمع الله لمن حمده, wa na ربنا ولك الحمد kep. وتستوي قائما, a ba ñana ita jum sem, مطمئنا, mana be di ba jumera wala, مترسلا, a jon pec, suka sel ten sende walo. ثم purto janak, mana ita jum aban, تهوي nungulo, ساجدا be ke sujudi, لا تجلس, yak mbola ko jandu sujudi. Monu tolam fatera fan mon yak konne be ke sujudi, jam mon la ko jandu sujudi. Kilo la marag meno. Jambu jo la ko mbikitu sujudi. Oto problème man jawla ke, lu bene bene ne mune ke. Kaatu kala ko la diggante ti, e pour le be ka sujudee ko, di ka sujudee ko. Wala ko jarano bene bene waaf. Ye ka nan jambu sujudi, manu pour le baba directement jokkonde ka sujudee ko, jambu la ko jambu sujudi. لا تجلس ثم تسجد. وتكبر في انحطاطك. Na nungu lolo mi ondi karogow. No programme الله أكبر للسجود nan jala me ka sujudee. فتمكن جبهتك وأنفك من الأرض. Mi furinga fiya, deni en, enyi ndeya siliti en temeray, si goryo. I ka sujudee kiya. وتباشر بكفيك الأرض. ينتمراي، داندا أونيانا ويا غبارا بلا في جابوليو، mi bugor tentemerai. باسطا manutale يديك، enda yadal, unyana wiya ugabara مستويتين, wo tuma u jolle nore. إلى القبلة, u jolle mi babbala problem. Mono jambu tuk, mu sujudi. Jakum pof kan, bangara o pof uboy di kala ke mu sujudi. Bare mbola ko ulit tentemerai. Let ona ja tentemerai mbola ko mo warno go mo fam. Batani jeme ka sujudi ko to unyana jeme gore. Pankandi kabasaku, pankandi karoye, pankandi simonge, pankandi yentemerai. Unyana wo war mo gor. Ni mo free nga fu sujudi meno da, mo foro fu gore da. Banja di kan, unyana wiya, utuko jat, gumbulo gumbulo, ka to jolle qibla. Nana sana na sujudi, mi suka solo tu suwar na sujo su sujudi, su jolle qibla. Hanu ondaya, ukom na wiya, wart ujume o ma, ujume kusinka, ujume ja kusinka ko, kusinka kiya ku jolle qibla. Mo kam awe ko sujudi manyit ndi, bula fa jabe kusinka. Na sujudi bula fa jabe kusinka, o ja kusinka ke to ku jolle jolle, be ban qibla yomu. Kilo le murag meno. Aw jume ne kusinka ma ku jolle ntubo. Ubo fu jaka kam na fo ku jolle ntubo. Fo ku sujudi nyit ndi bula fa jabe kusinka ku. Bo joto kusinka kiya, isuke si tunya si jolle jolle qibla. Unyene en talo ma, jak mu rongo roma, jak mu kawo ma. Fo ku talo mate kusinka kiya ku jolle. Ma lam yakun kusinka kiya ku baji problème. Bana ji sinka jire yak mate jingon mo kilo me kale mo. Kantu mo jana warna da akandu tu jolle. Bambala problème. Bara sele ma jolle bala ko qibla la da. إلى القبلة. تجعلهما, munen unyana ya o gabaraw, حذو أذنيك, o tembe, o rakele nor, anje ka tembe ale ku jole, o rakele nor, do wasawiya, أذنيك. أو دون ذلك, mboton ngonu nyakuwo, bele mi kuma dal. Naam. وكل ذلك واسع, mano sanu kan dal motu jajak. غير أنك لا تفترش ذراعيك. Moyno mi dal jak mbutal, si bele ka siya siga barat. Wala ko jak siya, jambu nan mo nyana ya. Mo kamma, mo finten nyana. Mo nan nam ni mene ne finte mene da. Kilo la mene meno. Si de mutal nyana, ba mane da gorten temera. Ka nene ne lak ko ala. Mo mene ne lak ka finta, mo may kana meno. Bara ore keb je be goren da ba janu gembale. Gembale kara wara. Naam. حتى ذراعيك في الأرض. ولا تضم عضديك إلى جنبيك. Jakum ngar sibele ka siya koten so, di fefa wiya. ولكن تجنح بهما تجنيحا nanim bi. Unde o gembale o maka galle ke gembale ke ma وسطا kara wara. Jakum nyake unde ko mante dal hana anjela forum pop na baji da tora. Wa. Mu tora ni wa. Gembale ni. Gembale ne. Manyut. وتكون رجلاك في سجودك قائمتين وبطون إبهاميهما إلى الأرض. Nane, ukum ne gabara, ni ka ko no aje be jum. Yak mu sujudi mu bo foma. Ni kan, nane enda bula fe jabeti, enda le o gabara. Kusinka keme ka ko. Ko wo mo godde en temere. Manyana po kam mo pujo tok met ko kusinka to ku jollen jollen. Baba. Bara o cupe mare pujo tok met ko ku jollen. Ubo fo ja pop ma po ku jollen. Fok mante on no banjat non de man enda bula fe jabet kusinka bobu je me gore ten temera. Man kan kita tunu jollen ne. Bambala brab ne. فهمتم هذا إلى الآن؟ وتقول banja, إن شئت sumijat. Ni mo reglanta سبحان ربي العظيم no mon jale merege tatino إن شئت sumijat rek man سبحان ربي الأعلى, mba إن شئت no rek duwara kenam tunde kila ni man jale merege to. في سجودك dikisi سبحانك ربي ظلمت نفسي وعملت سوءا فاغفر لي أو غير ذلك. Konta no rek duwara ngay nyamono. No man dal سبحان ربي الأعلى، سبوح قدوس, ye ka nani إن شئت. Balle mat kon wono tuntende. Wono war no rek. Wono war mo rek to duwara ye fo wuje ye kon. Ye ka nani إن شئت. Ye sumu daru wono fagile kila mo rek ne kila. O yo ko rek di fi خلاف التنوع. خلاف التنوع yala kami. Kuri ma ku jalo kan ma ka jo ko fano sentu fasete. O rek ja fano sandal kajent. Boro kabiya. No ko nin kuri ma kan pillanya. No ko nin tehiya, tehiya sa jo po sondo. No ko nin wadanas, wadanas fo sa jo po sondo po. Yo kono c'est خلاف التنوع وليس خلاف التضاد. فهمنا؟ نعم. Mo ka nani إن شئت. ما دام خلاف هنا خلاف تنوع، وهذا الذي يقال إن شئت. نعم. Siita fi sujudi ka subhana rabbi zalamtu nafsi, e nte Jommaa, n niŋ Lucifer ŋa fumboo. Wa amiltu su'an, n bule futu ba makiniroo ke. Faghfir li, niŋ maa mu yanfoo sujudi be si ke la, taata n lafi ɲaadii ka saliyaa kumboo. Aw ghayra dhalika, m be wo to duwaa la i sandaal, yanuŋ wo le mu rek, in shi'ta, yanuŋ wo le mu, wa tad'u fi sujudika, sumi ja aw to tuma nu sujudi, wala mi tey, wanu sa wanu soolami, fi sujudika in shi'ta, sumi ja. Ando elawet di aw be sujudi re be taatu, lewa konu je be law to, mano samanuŋo le wala mi tey daal, wan me mono daal wajake, di aadaiya, di wanu sola me lawetiro, wagalindi be je te be nak, nuŋo no raw do ke la daal, let a rege subhana rabbiyal a'la, kema monu je me rege banjanu to jawuj, bari nuŋo no lay mi tey, me ŋo ne rambe ni, wanu sa wanu sola mi, aw be sujudi re. Kon wala kom nanu rogo mi, let ŋo nu duwaa, bari nanu sujudi mi, nuŋo no lay mi tey, mo baji duwaa rege, no sola mo no be lawe. Naam. Wa laysa li tuli dhalika waqtun. Naane bare, kapiya ke di ka sujudi kiya, le waati yonto, mbi kono si mini siga mba si fiji mba si bakir. Wa aqalluhu, bari wo fo moo titi, an tatma'inna mafasiluka mutamakkinan. Moo la ko mbi suke si tu sa gorore na lakin ka sujudi sibab. Manjaw jalo be kanu itoma. Yu ke be but nan jalo be karoga, i konko me ya be but tanu rogom. Andu pop, kujule ke pop ko be fo di karoga. Unden jaman la ɲitoma. Enda ola kot. Kujule ke kula lot, kujo kula kan ma kora kol janda be la ɲi sujudi. Yo tu kanto man kon dal itminan. Itminan la kan dal ujo kuma to nen woni jemene ne. Yu kano sende ten kun to e be to. Janda be la ɲi gora e be kayto be kena. E kamina ne dal. Suka setu suwarna sinde. Si be to ɲama fasiluka mutamakkinan. Ma si jalla si jo si kumante si sof. Si be to. Tano je ɲa be ke sujudi ko. Summa furto jana. Tarfa, nuyiten, ra'saka fuke fiye bit takbiri. Aw derege Allahu akbar. Fa tajlisu, o banjani jola ko. Fa tusanni rijlaka al yusra fi julusika bayna sajdatayni wa tansibul yumna. Kam ne ke o ke ɲamono, kumaya ko, kon je be ŋare o lef, banjani jume kam ne ke kumaya ko. E kurire ko, di ka sujudi ke ko ke ɲamono. Wa butunu asabi'ihima ila al ard. Kujato ko, kom no gabaraw tu, enda bula fe jabeti ko sinka koli o tu, wo mo jalo jola ko di enda yente miray. Wa tarfa'u yadayka anil ard, mu pure nu ɲanaya, tebe nu ɲanaya, di enda di yente miray. Ala rukbatayka, mu jo ne wadi kujule ke ko gabara. Summa tasjud saniyatan, mu jo sujudi ka sujudi ko gamanta, ka gamanta nak kama fa'alta awwala, ni manu kammi eno, di ka sujudi ko gamanta nak. Ɲawre ya tate kom kora ka tongande bamba. Hada billahi tawfiq. Ha?